Ibá Ar Vision News. Aijja 24 tarík Me 2013, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. President U Thein Sein 22 taríkot CNN ot ek intarviur mazé Bormar hókumot dórmo edde koumor nosolor buniyator mazé honó forók goréde polisi noraké buli hoiyé. Ekkán jinis, koum forók goréde ítara nizorgá nize koum forók goréde yíanoré kobul nogoré. Índilla koum uggúar nosol sáf gorí haçon, maincóre dhái dhái mari félon, iín koumi edde rosom buli maniyéne falon goré. Índilla Ruwanda mazé yó koum uggúar nosoloré sáf goronot Tutsi koum ókkole areggúa koumoré mari féli baade ítara nizor gaáre nize jan diyé buli hoiyé. Zeén néki Arkanor mazé Rohingya ókkolor gór nize baze furat diyé buli hotá nelaiyé. Ar bicí icca Buddhist ókkole nize baze koum forók gorí baade koum forók goróiya boni zargói de yían nize baze yó tháar nofar, zibá néki dhoóñr biyaram. Ei biyaram íba zehén edde somacor bicí dhoóñr hótara biyaram, yían ekkán bura jinis de yían zodi hoi faittó dhoóñr hotá óito. Lekin nizorgá nize zanibálla kucíc gorón alok hotá. Koum forók goréde yían ekkán kensar biyaramor dílla, zibá ekdin akéri tha mari hótom ói zagói. Kensar biyaramoré elac edde sáf gorí fare. Lekin koum forók ekkán zehén edde somacor biyaram, guñça somacolla, zibáre elac goríbálla hókumotottí nize baze lamba thaim loi zoruri ókkol fura gorí diya foribó. Ham notákile ar zoruri jinis ókkol fura noóile ze ziyán hoó yían goré, zeén néki koum uggúar kélaf intizamor hamot lagi zagói. Hókumotor torfottí ain kanun acá zabar mazé kissú bodolon sá, seza don sá ar torika cíkibálla rasta kúli don sá. Asól háñsa rosomor mazé zehénoré bodolon sá, decóitta ókkol mili zuli mocuwara ókkol gorón sá, zehénoré dúi félon sá. Iín óiye dé koum forók goréde biyaramor elac. Zetará koum forók gorí nazi nosol boni giyói, ítararé é torika loi elac goillé ítarar biyaram aram óibo dé. Bormar mazé kanun banaiyé dé íbar mazé yó dórmo saiyéne koum forók nogoríbálla edde decóittar hár koumoré héfazot goríbálla leká asé. Noiya hókumotor ottót ódde fozzat ókkolóre sailé nizor háte nize liki nize baze buzáibálla kucíc gorér. Zodi iín hoilé haragat nun fore fán óibo. Bormar mazé koum forók gorónor zoriya fozzat ókkol óiye iínor kélaf U Thein Sein Amerikar mazé Obamar loi dola óibálla 2 gónta age Myanmar Muslim Civil Right Movement or lidar U Htay Lwin U edde Rohingya tonzim ókkolottí hortal goijjé. United Nations Human Rights Council or 23 baror miting e macor 27 taríkottí aidde macor 14 tarík fán goríbo. E kaunsilor ASEAN or torfottí membar ehón asé dé Indonesia, Malaysia, Philippine edde Thailand. Bormar insáni hókor niyomor babote leikké dé yíanoré OIC dec ókkolor torfottí embasidor ókkol New York or mazé asé dé United Nation or mazé mocuwara goijjé. Icú yíanor mazé Arkanor akaliyat Rohingya ókkolóre zulúm goijjé dé iín edde toziya diyé dé iínor babote ar Bormar oinno zagat asé dé Musolman iínor kélaf fozzat goijjé ziínolla gór duar sára óigiyói ar bout manúic morigiyói, bicí manúic zokhom óiye, iínor babote mocuwara goijjé. Ei woktor mazé Arkanor fozzatoré takid goríbálla defarail dé komiconor riport ó neillé, ze riport án insaniyotor hókor uore bicí nafosón óiye. Bormar mazé insaniyotor kélaf fozzat óiye dé iínoré azadir sáte takid goríbálla ze fáisala án goijjé, yíanor mazé Human Rights Council or membar ASEAN or torfottí Thailand, Indonesia, Philippines edde Malaysia yó razi óiye. Ei fáisalar mazé foóila cúrut ítarar hás kodom óibo dé Bormar hókumotor torfottí ze fozzatún soler íinoré zoldi tíya goráibálla. Ar ze manúiccún duk faiyéne gór duar sára óigiyói ítararé héfazot edde ítarar asól hók faibálla. Ar Bormar bordaror bútore ze akaliyat ókkol zulúm hár ítararé zulúm ínottí azad goríbolla. Kiyólla buli hoilé United Nationor insáni hókor hás nomainda Thomas Ojie Quintanaye Bormár mazé musólman ókkolór kilaf ze hámla gorér, ínor mazé Bormár hókumotor zimmadar ókkol asé buli hoiyé. Bormá edde Asia Pasifik dec ókkolor mazé decóitta ókkolóre bolazuri zaga háli gorai felon, zulúm goron, toziya don ar ziyalot don, endilla insaniyotor kilaf karwai ókkol gorédde ínor babote Amnesty Internationale statement ekkán gelle háilla nelai diyé. Statement yíanor babote Amnesty Internationalor Thailandot asé dé tonzimottí Bangkokor mazé gelle háilla press conference ekkán goijjé. Bormár mazé gelle macót siyasi hodi hodún eri diyé ICRC, dec bidecor Red Crossor tonzimor manúic hodúnoré ziyólhana ókkolot zaiyéne takid goríbolla ijazot diyé dé yían bicí gom intezam buli hoó zaileyó, akaliyot musólman ókkolór uore fózzat gorédde yían bicí perecan edde sinta gorá za buli Amnesty Internationalor torfottí hoiyé. Bormár mazé zulúm edde toziya zoriya Bormáttí Thailandor mazé aigiyói dé Rohingya ókkol Bormát wapes zaileyó horé zaibou dé yían hoi nofaré dé yíanolla dhoor edde perecanot asé. Bormár mazé zaga zaga main-bom ókkol gañrai raikké dé endilla yó asé dé yíanor hótara asé dé yían statement yíanor mazé leikké. Ar Bormá, Cambodia, Vietnam, North Korea, Sri Lanka, Thailand, Pakistan edde Afganistanor mazé insaniyotor kilaf toziya edde zulúm ókkol asé buli Amnesty Internationalor statementor mazé leikké. Arkanor Cokfu mazé asé dé Rohingya ókkolór kemor mazé hána fina borabor nofar buli kemor komitir ezzone boyan diyé. Uggúa maincór fisé sirif ek fot soilfa ar bicí hom antasor mazé tel, dhail edde nun fa de. Ar randí háibolla honó jinis nofa buli kemor komitir membar Conuye Mizzimare hoiyé. Ar kemor mazé zendilla biyaram ókkol soler, ínor babote zaiyéne yó cíkayot goijjíl. Kem ínor mazé World Food Programor torfótti túra gorí modot ókkol fa de. Ar kem ínor mazé elektrikó nái, sáf fanilla yó bicí muckil. Ar 250 maincólla sirif baáre góre zaibolla fañssán tattí asé dé. Yían e kemor komitir membar Conuye hoiyé. Kemor mazé asé dé musólman edde Mogólla ze górgún bander, íin baindá ór buli State Government Information Departmentor director U Win Myinge hoiyé. Aikkafor Teicangor elakar mazé asé dé Rohingya ókkolór kemor mazé ze Rohingya ún asé, íin bicí duk far. Ehón zor bicí donor zoriya eriyó faní uiththé. Faní uronor zoriya fanír fúañti biyaramor fuk ókkol aibó dé yíanolla e zagar Rohingya ókkole bicí sinta gorér. Iín óilde ar bicí hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.